Kara turpun faydası. İçerisinde yüksek oranda B ve C vitamini vardır. Besin değeri yüksektir. İçerisinde yüksek oranda bulunan iyot, öksürüğe iyi gelir. Kansere karşı koruyucudur. Romatizma ve damar sertliğine iyi gelir. Kanı zehirlerden temizler, idrar söktürür. Çiğnemek, diş etlerini güçlendirir. Kan yapar. Bağışıklık sistemini kuvvetlendirir. Gaz söktürür. Astım hastalarının solumunu düzene sokar. Isıtıcı olduğu için boğaz hastalıklarına karşı şifa kaynağıdır. Ağrı kesicidir, uyku yapar. Astım hastalarının solumunu düzene sokar. Gaz sancısı yaşıyorsanız düzenli tüketim sonrasında bu sorunun tamamen ortadan kalktığını göreceksiniz. Turpun öz suyunu içtikten sonra kalan turpu çiğnemekte de fayda var. Bu sayede bağışıklık sisteminiz güçlenecek ve boğaz ağrılarına veda edeceksiniz. Malzemeler: 1 tane siyah turp, 1 yemek kaşığı bal. Hazırlanışı: orta boy siyah turpun alt kısmını keselim ve içini oyalım. Oyarken alt kısmını delmemeye özen gösterelim. Sap kısmını da bir dilim şeklinde keselim. İçini tamamen oyduktan sonra bir su bardağının üzerine koyarak içine yaklaşık 1 yemek kaşığı bal ekleyelim. Üzerine kapağını kapatıp bir gece bekletelim. Kullanımı: turpun içine salgıladığı ballı öz suyu bir bardağa boşaltarak direkt içebilir ya da kaşık ile içebilirsiniz. Tek seferde yaklaşık 3-4 tatlı kaşığı çıkıyor. Aynı turpu 2 sefer kullanabilirsiniz. Hastalığın ve öksürüğün şiddetine göre 7 ile 15 gün arasında kullanılabilir. Sabah aç karnına içilir, öksürük şiddetli ise sabah ve akşam içilir. Kimler kullanmamalıdır? Emziren annelerin ve hamile bayanların sadece bu kürü değil, hiçbir kürü kullanmaması önerilir. Herhangi bir rahatsızlığı olanlar mutlaka doktorlarına danışarak kullanmalarında fayda vardır. Ayrıca bu kür içerisinde bal olduğu için 2 yaşın altındaki çocuklara tavsiye edilmemektedir. Yeni videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın.